number 18. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba silapha nje kunabazali abalapha ndivamise ukutsho abantwana bekho apha. Hallelujah. Kunabantwana abalapha abazali abekho apha. Hallelujah. Endike mnake ixesha elininzi apha eKapa umthwa Tatuthwane ndikhonza nabantwana abangenabo abazali abakhonza nathi. Hallelujah. And enqinisekileyo xa bebalisela abazali baba nethemba lokuba khona umahluko abazawubona ke lo mntana xa ke sithi uyakhonza ngoku. Hallelujah. Iyona nto indenze ndingamarubhi. Hallelujah. Uyayithanda awuyithandi izwi lithi. Hallelujah. Hallelujah. Ndafika ke ndizokhonza notata ndiqhawule faith mission. Ndakhonza noTatuthwane notata Makumbula ndafika beshumayela. Yaxa mamela uTatuthwane ishumayela ndayive le ngomvu yashumayela futhi xa ishumayelela ukuba ungabi namdla nayo nephi nayo kodwa ube nomdla wokufuna izulu. Hallelujah. Xa mamela uTata Makumbula isono hayi asifuna nokubono. Hallelujah. Ndanomthandazo othi noba ndifika ndikhonza nabo andifuni ukufake mntu. Hallelujah. Andifuni uzenza uTatuthwane, andifuni uzenza uTata Makumbula. Bawo ndinikeza umyalezo ovela kuwe. Hallelujah. Hallelujah. As much as kuhamba nabantu mosuyibonakala oh hayi uhamba nobani kodwa bawo mandingafake mntu. Hallelujah. Kodwa mandishumayele into efuna nguwe. Hallelujah. Wasuke kuThixo wanikeza umyalezo onzima kabi. Ngoba ndifike bezonke abantu abashumayelayo. Yafika uThixo wanikeza nabo umyalezo wokushumayela. Hallelujah. Bayazi abantu ababo wandilisa wandidedela kakhulu apha kwisimilo somuntu. Hallelujah. Umuntu lo bakekhonza uThixo abe njani. Hallelujah. Hallelujah. Angaphutshuka kumuntu ngoba ephutshuka kodwa indlela sihlabile ngokwezwi likaThixo. Ngoba inzima into benenhloniso uhleli phansi beworshipha belapha. Hallelujah. Uthe lo ntwana madoda wenze njani? Hallelujah. Ngoba khange kahle kahle ifundiswe indlela yesimilo somuntu okhonza uThixo. Ubanjani? Hallelujah. Sinenkinga ke bazali bami, sinenkinga abantwana basekhaya uyouth esinayo kule mihla. Yabona irate ye-divorce inyuka. Hallelujah. Inyuka nakwabakholwayo. Abangene besithi basindisiwe bayakholwa. Kodwa ubone ukuba imitshato iyaqhekeka. Ngoba laba bantu bangene emithatweni bengazange bafundiswe baxelelwe. Hallelujah. Bangena bengene nje befuna iring befuna excited hallelujah. Kodwa lento bangena kuyo kufuneka bayazi kakuhle. Hallelujah. Cela nifunde ngoba nifundela Genesis chapter number 2 verse number 18 iqhubile ukushumayela. So fumana ilizwi lethu namhlanje. KwiGenesis kusahluko sesibini. Sawuqala ukufunda pha kwisahlukwana seshumi lesibhozo. Enhlako verse 4 kunesihloko uAdam noEva emyezweni waseEdeni. Verse 18 wathi uYehova uThixo akulungile ukuba umuntu abe yedwa. Ndiyakumenzela umncedi ongowabo. Hallelujah. Akulungile umuntu ayedwa. Akukuhle ukuba le ndoda ihlale ililolo. Akukuhle le ndoda ihlale injani? Ililolo. Hallelujah. Yes. Kuhle ndiyenzele umlingane onokuncedisana nayo. Kuhle ndiyenzele umlingane onokuncedisana nayo. Hallelujah. Seyishumayelele vesi izicacisile ngoba imistake enkulu uma umthwane yenziwe usuke siyishumayele kakhulu ngosuku lomtshado.
Sebe-excited, abasabona, abasemva, bafuna nje umtshado. Hallelujah. Angayazi lento lithi izwi lenkosi akulungile le ndoda ibeyodwa mandiyenzele ummeli. Hallelujah. Thukumise kakhulu amizwa lokushayela. Themba ngendaba yabantu basobunzima kule mihla no-recommend uba ngawuqasha ubani phakathi enkonzweni. Hallelujah. Ngoba awuqinisekanga. Hallelujah. Njalo benasemitshatweni bomatiko adonsa nzima lo mntwana umuntu kulo. Hallelujah. Bathi izwi lenkosi lithi akulungile abeyedwa yawenzela ubani umncedi. Hallelujah. Thunyana awukwazi uthatha umncedi kanti uthatha into ezamkhohlakalelela. Hallelujah. Xa uthatha umfazi funeka ube uqinile ehloko uba uyayazi le nto yenzayo. Ubhadla sokunabantu nje abashiya abakhosikazi ezindlini. Indoda ingazizona uba yatsho naphi. Ishiya umncedi apha endlini. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi akulungileke indoda ibeyodwa. Hallelujah. Xa lifikile ixesha ibe nowayo umncedi. Hallelujah. Indoda iphuma negole ndamsahaza lo mfazi. Ndamsahaza lo mfazi. Uzamsakaza kanti wawusaphi. Hallelujah. Omnye abheka entwaleni abuye ekhaba yonke into. Ekhaba yonke into akakhohlakalanga kanje. Funeka ukuqondiswe. Hallelujah. Ngoba kukho izwi lenkosi utheni tatumona ngaloshumayeza ngohlobo abantu. Yebo ngale abantu ingxaki bangena abantu into abangayazi. Phakathi nendawo bekani. Sebenzi basindisiwe. Hallelujah. Hallelujah. Yiyo nto bekhatha nokhathwa ngokuthi because thina sibaxelela lapha esotweni kuthi hayi uzafuneka uqale umuntu ujole naye uzomfunda. Uzamthatha njani ungamfundanga? Funeka uqale umfunde, funeka uqale umfunde. Akho nto ukufunda umuntu apho. Hallelujah. Yawufunda, hayi ufunda lo. Phinde ufunde omnye, phinde ufunde omnye, phinde ufunde omnye. Hallelujah. Akulungileke indoda ithini? Funda umntwana. Bazalwane bayazi levisi. Utheke uDikhoyo uThixo emva koko. Akukuhle ukuba le ndoda ihlale ilolo. Kuhle ndiyenzele umlingane. Kuhle onokuncedisana nayo. Onokuthini? Onokuncedisana. Xa ungenayo yoba nomlingane uyathini? Hallelujah. Hallelujah. Ufika le ndoda inalamaphupha. Awuyotshabalalisa loo maphupha nawo. Lithi izwi lenkosi ube indoda. Hallelujah. Hallelujah. Akulungile indoda ibeyodwa uyenzele uyayo umncedi. Hallelujah. Yebo ngcwele ubona ukuthi sawuthi uze nomncedi kanti uze umuntu afika xaka buba tiko. Yaba let's trust him forever. Amen. Hallelujah. I remember kahle mina la ngihlala kwalanga thinte eBaba shop. Nangu ba utanjani uyayazi. Sichema phana utata unyaka mbi. Ufike indoda. Ithi le ndoda ithetha mamthwane. Emahlubi yaseMountfletcher 2004. Ithi mahlubi ndenze into engazange ngicimba ngayenza emhlabeni. Into zentoni ihluku uthi ndikhetha umfazi womuntu. Hayi. Uthi zange ngicimba ngayenza lonto leyo. Bokutheni? Udandimdwabanga kanje. Yizahlubi kwenzeke into uthi ndidrive ibhasi ukonde lapho. Now ndihamba le route eseWynberg. Ndicele utoma ndicele ngithathe ikhaya elitsha ndibheke lapha eMothaka. Qaba lo driver sekesaziwa lo bosuka eMakhaza uye eMothaka. Now mna ndiyobambela udriver waphana kekho. Xa ndifikayo njikayo fa ungena omnye usisi, sendilayishile ungena omnye usisi.
afika athi jonga ke bhuti ufubani ndithi awubani akaphangelanga ndimo lapha na ajonga ke bhuti umabani usaqhubezela unxiba awuzumshiya uzamlinda abe hambe uyohlala esitulweni undiqonda uyaphazama ke jibhasi ndifaka amagiya ndihambe untaxa ndiyayo waphakama esitulweni wathi emfuka baba uthela kanti abaqhela nje abantu thela kanti abaqhela nje abantu waqhwelehla wandinyuke ndehla uthi wanditsho uthi kwaze kwathi xifi ngaphakathi undayikhupha ecaleni ibhasi uthi kulala net esuka ngakudrayiveza ngapha ndajikela ngapha sahlangabezana kanje ezithebisini uphaa phezulu enyuka ngohlobo undamlanda ngomlenze wesezantsi ndamlanda ngenyawo ndamgxwaba ndamkhalela ku-pavement ndafaka ibhasi ndaqhuba ibhasi ndahamba qhuba ibhasi ndalayisha naye ufike emothakhe ndajika ndagqiba xa ndibuyayo endleleni ebuyayo xa ndingase-epic wathi gqi ibhakhi double cab eyisempini kwam yabe izama uku-indicate izama ukudlula izama ukundimisa undayithi ibhasi kanye ungefuna ukumisa xa ndithi nangamtyala sisi ngika-double cab usendleleni ibhasi kodwa uhamba nomyeni akhe kwangandidubuli enza njeya ubheketheko uthi ke ngoku yena imisteki yabo yaba ukuzama ukungena phambi kwebhasi yaqoma ngakhwela kubuke undayibetha i-double cab yotshona ngaphaya kwefani haleluya xa ibiyotshona ngapha ndabe iqhuba ibhasi ndibheketheko xa ndifike edeko ndapaka ibhasi ndaripota uba yeyi khona ibhakhi izama ukuthayijeka apha ndiyazi kwenzeka ntoni kwathiwa okay hayi ndibeke isitshixo wam kuduke sawubo xa ndithi ngegeyithini naku nosisi wam kwanomyeni akhe bangena endeko caba befike kulaa dabukhe bazama indlela yokuyofika kwagodinara haleluya xa bethi ndanxathile bayahamba eofisini xa befika babuzwa waxela uba sayileka ibhasi kwathiwa ileka ibhasi yethu nemali beniyifunayo bakhonjwa ngumnyango ubethiwe imoto ifile haleluya ngenxa yalo mali njalo izwi lenkosi lithi akulungile indoda Ibeyodwa ndawuyenzela umncedi hayi into ozayifaka emahlazweni hayi into ozayifaka emanyaleni hayi into ozoyicikela phansi dandisoyi ndithi ufike abantu abam noba selifika ithuba uyazi le nto uyenzayo haleluya bethi isidima sendoda siphelwa nguyilwisa hey baxale haleluya xa ungenayo indoda iyathonjelwa umfazi nyana uyathandwa awuthathi izigqila sento yokubetha nokuthukwa haleluya ezi zinto funeke sizithethe ngoku ningekafiki haleluya kuthiwa bizo lokuthethwa kuthiwa hayi ubhetele lamabandla akhona apha eKapa khona ufike kuyozama umntu kweliyali kwenza umonakalo nawo umonakalo mhlawumbi okanye ushumayela inyani okanye ngawaricomment umntu ayoqashwa pha kuvele kufika ingxaki hayi wakhona ola monakalo ekuyakhonzwa pha mhlawumbi ungafumana umfazi ufumana umzenzisi dalisoyifuna sifuna abantu njengoba silapha nje wonke umntu angeneliswi namhlanje kuqhayeka imitshato yabantu abangene bethi bafundisiwe haleluya ngoba bayazi lento abangene kuyo abayazi lento abayenzayo haleluya awulungile indoda ibeyodwa ndawuyenzela ongowani umncedi ke ngumncedi ke bantu abam umncedi asike sishintshe umncedi atshintsha leyinhloko haleluya izwi limile indoda inhloko yekhaya noma ngabe qualification engakanani indoda inhloko yekhaya haleluya noma ngabe qualification uhayi haleluya izwi limile bafana bam umfazi uyathandwa haleluya wathetha kangaka njengekho umonakalo
thetha kube ngekho umuntu akade asibazi nokuyayenza ngalento akayithethayo. Haleluya. Dawunenzele wakhe umncidi. Njengoba silapha nje funeka singarobhani. Sasiyazi ba kukho ixesha elizayo apho lizawelela ngapha ya. Haleluya. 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 Uyenzele wayo umncidi. Angeke abantu abangxakini bomthwana. Bona hey, ingene engxakini yale ndoda ulomfazi. Ingene engxakini lo mama yile ndoda. Haleluya. Bona hey usathana wendoda lo. Wasifaka kwisitiko ngoba eyibonile imali. Wathi umntana ekomane 2020 sikhonza abayikomane nkosikazi uthi lentaba intombi yayikhonza esonto lakhe. Yafika imxelela ithi mfundisi khona utata engibonileyo ufuna ukunithatha. Unombuzo uba usindisiwe uyakhonza na uyakholo. Wathi akasindiswanga akakhonza akakholo. Wathi okay ngoba sosithathile isigqi. Khawuze naye lesifumone sithandaza. Wabuyela kuye wathi bhuti umfundisi uyafuna esontweni yathi indoda jonga apha sisi. Isathi uvuma umtshato angiye esontweni hlukana nawo. Wathi ayijonga le ndoda ihamba ngoma-compressor inemali eninzi lento yonke. Waqoma no mani umfundisi uyangilibazisa. Wazilahlela le ndoda. Uthi lo tata emveni nje kwenyanga ezinhlanu ezine wadibana le ntombazana. Yomini into esakha ifusekile ebusweni idrayive compress. Wayibuza uba mntana wanje kwenzekani. Wathi tata uvele walila. Laa ndoda wathi kanti ithwele. Tata. Kunensuku laa ndoda ebusuku ithi mandiphume endlini ifuna ukwenza into zayo. Ine-5 litre yamanzi amdaka naklini. Midnight ebusuku iyakhafula yenza konke kunzima kulapha. Haleluya. Kanti sifake kasilapha endlini kaThixo sine-protocol yendlela yokungena nasemtshatweni. Asivikeli madoda, asivikeli mafazi, kodwa sithi Thixo disikelele ngomlingane. Kungabalilize abantu abami sasishumayele kangaka. Kanti nawutshatele ezidlokeni, kanti nawuzeko Sathane. Haleluya. Into ezike vayi, into ezike qandeni ezinomsindo. Haleluya. 1999 lahlala eMantyotyomeni mamthwana. Lapha kwalaka kundawo waseJoslov. Makhelwane wami wayehlala nenye indoda. Hlalisana ngoba bengahlala bengathathanga nokuthatha. Yayithi la ndoda xa ipheyile ingamquli kanje lasisi. Sasesiyazi isikhalo salasisi area. Elamanxele exakenxele. Kodwa bafike elinye ilanga lo sisi wavisithelwa ngudadewabo. Le thempe yakuyixile njengesikhalo yamhlanga empama. Akhandaze ukuthi ulikhwaja ngohlobo. Masambe police station. Akayibalisi Ibeyodwa into yami le. Haleluya. Kodwa wena uqondisi. Haleluya. That's why ndithi abantwana abalapha sibagcina abazali babo. Abanye sibazi nobazi abazali babo. Kodwa sithi bawo nceda abantwana. Bayazi imiyaniso kuzojabula abazali bantababo. Kuzovuya abazali ngomso yeke yonke into oyibona apha phandle. Yeke yonke into uqhubeka ukuthi ndihamba ngale ndlela ngoku. Haleluya. Bahamba baye police station babuya namapolisi. Yathi vele ayifika ithi yabilele emgqophethi la ndoda ihlalele bayabithi uyafika ivele. Kodwa ndoda ubethe wesifazane wathi ephumayo wathi bani uyangibambisa ndihlabe nje ngempane eyi-1. Mina ngicela ukubetha ndikubethe nangehamile. Bethe nangehamile wophikaze. Kunabantwana abantu abanyamezele lezo zintwezo. Kodwa namhlanje abantu abami tufuna ukunikeza isiqinisekiso. Kawujongane noThixo. Kayixeshe kulile uThixo asifikelele. Haleluya. Akulungile le ndoda Ibeyodwa. Ngawuyenzele wayo umncedi. Futhi nje vele uzixelele ukuthi ngoku ngiyoba ngumncedi wale ndoda. Haleluya.
le ndoda yehlulekile ukuzenza izinto ithi ngawuna ndiyincedise.